Guhera muri équipe de Madrid, abantu, Aba muri équipe de Madrid mbamona n'amakuru menshi. Ejo twabigarutse ko uno munsi hari andi makuru mvanga atandukanye. Nuvuga ngo équipe de Madrid iriko irakora ikintu uvuga ngo gigize iki gikomeye cyane. Ndakine duhere ku mukinyi wanashaka yitwa Alvaro Carreras, sibyo? Uno muhungu ni umunyabeni, akina muri équipe nuvuga ya Benfica. Bigaragaye ko uno munsi ariko aragerageza kuba baraba ko yoshobora kuba agaruka, ko bavuga ngo uno munsi bariko aragerageza kubarabe yuko boshobora kuba bamusinyisha, nuvuga ngo amasezerano, kuko uriko uraraba wanashaka uwitwa Carreras, Alvaro Carreras, ari ku gaciro k'imiliyoni 50 z'amayero. Akaba novuga ngo équipe Real Madrid iza kubikira mugura, ngo équipe ya Benfica irifuza kugura clause libératoire miliyoni 50. Neze kuno munsi wanashaka duhere kuri Adu, imiliyoni 50 z'amayero ku mukinyi w'umuratero yoba azikwiriye? Uravye witwa Alvaro Carreras, ni umukino uvuga ngo akina kwa Benfica, kandi bigaragara ko ari bakino uvuga ngo agorana cyane canke afise na qualité ziteye ubwoba. Uno munsi ubwawe witwa Alvaro Carreras niko karyo gushobora kuba tubona ko yoza ku miliyoni 50 z'amayero bagura clause libératoire ku bwawe? Bwa mbere na mbere nibaza ko Real Madrid kujya kurondera Alvaro Carreras, Alvaro Carreras nibaza ko basanzwe bamumenyereye, kubera ko uyu mukinnyi yaraciye muri Real Madrid. Yaraciye muri Real Madrid mu nyuma za aho yari avuye muri Deportivo La Corogne, aza kuja muri formation, centre de formation ya Real Madrid. Mu nyuma aza guca muri Manchester United. Nk'uko Manchester United n'ubundi byayo biguma bigorana, biza kugorana, uyu mukinnyi aza kuyisanga mu ikipe ya Benfica de Lisbonne. Avuye muri Benfica yaje kubaza muri yagumye muri niho Benfica ubu niyari. Nihari. Rero uyu mukinnyi yaje kwigaragaza mu match za UEFA Champions League, nibaza ko yahora na Barcelona hariya. Ahora na Barcelona, nibaza ko ariho abantu benshi bagiye kumumenyera, aza kuba yerekana ibintu bikomeye. Ari naho Real Madrid nibaza ko yakuye iciyumviro cyo kuvuga ati pourquoi pas umwana yarerewe ngaha atogaruka mu mugwi wa Real Madrid. Ni umukinnyi mwiza aca ku ruhande rw'ububamfu. Nibaza ko rero kuri Real Madrid isanzwe inakeneye cyane abakinnyi b'abadefanseri. Je ku byo wanje mbamona ari byoba byiza cyane. Biba byiza cyane kuri uno munsi nk'uko bivuga mbere wanashaka équipe de Madrid yamaze kwigaragaza yuko kwitwa Alvaro Carreras uno munsi ashobora kuba asinya n'amasezerano wanashaka muri équipe de Madrid. Vuga ngo équipe de Madrid irafise projet novuga ngo ndende ishobora kuba yogerageza kugira ngo ishobore kuba tubona yuko iza mu ratero, kuko buriya nk'uko bivuze biravuga uko ukumurondera kwiwe ni kubera ko babonye witwa yafashe witwa Lamine Yamal, avuga ati uno mwaka nta mukinyi n'umwe arigera aza guhafata witwa Lamine Yamal akamufata nk'uko vyabaye. Uno munsi équipe ya Madrid rivuga yuko biva nuko afise qualité wanashaka Adu na Houston, biko bigaragara neza yuko bakeneye yuko ati wa mukinyi ashobora gufata witwa Lamine Yamal akazofata n'izindi match. Nibaza ko Nibaza ko kuri Alvaro Carreras ni cico bari ikintu ciza, ariko gufata Lamine Yamal nibaza ko ari ibintu bigoye, kuko Lamine Yamal ubonye waramurorereye muri Champions League, urabona ko n'abakinyi ba Inter de Milan baje gutangaza ko Lamine Yamal yabananiye gufata, si ikintu coroshe. Ariko kandi kuri Real Madrid, kuri burya bwugarizi bwabo twari dusanzwe tumaze iminsi tubona budahagaze neza cyane, nibaza ko kumuzana vyoba byiza kurusha, nubwo ngira ngo igiciro cyoba kiri caraduze kuri we. Rero 50 z'amayero ubakeneye kugura clause libératoire, kuko ivyo baravuganye, mugabo équipe ya Benfica ibibona yuko ni muri basi yogurwa ku mafaranga nuvuga ngo imiliyoni 50 z'amayero. Umunsi vyagaragaye ko uno munsi ashobora kuba yoza muri équipe de Madrid. Tuza ko tubigaruka ko nashaka ivyo équipe de Madrid na nabonye ishaka projet canke imigambi yayo ifise muri ino ndwi. Ya Real Madrid nyuma yo gutandukana na Carlo Ancelotti, ubona ko Real Madrid ishaka kubaka Real Madrid itsinda, nkuko nawe yashitse abivuga ngo ashaka kubaka Real Madrid ku by'ukuri ku buryo umuntu wese ayibonye avuga ati ni Real Madrid. Rero iri muri ya nzira yo gushaka ba bakinyi, baba défenseur, baba milieu, kugira ngo irabe ko izohangana na FC Barcelona, ntiyongere gutsindwa recto verso ku mwaka uza Oya, nk'uko byabaye. Babatsinze kandi babatsindiye biciye ku ba défenseur. Ya, kuko muri Real Madrid nibaza ko nkuko babivuze ngo bariko bararaba ngo ukuntu umukinyi yohagarika Lamine Yamal, nibaza ko ikintu ca mbere kibi uri umukoca wa Real Madrid cyangwa uri umukoca wa Barcelona ni ugutsindwa El Clasico. Umaze gutsindwa El Clasico, abafana bose bazabona umenga batsinze match zose. Oya, naho twari igikombe watsinzwe Clasico uno mwaka ho, urabona équipe de Madrid yamaze saison yose atarukino rumwe igeze itsinda, atanu kunanganya. Harya rero baba bumva umenga match zose warazitakaje. Rero ari naco gituma uyu mumenyereza mushasha Xabi Alonso nibaza ko ariko aragerageza kuraba ko wewe ibyabaye kuri Carlo Ancelotti wewe yobikosora. Yusona adu arabivuze neza, avuze ngo uno munsi équipe de Madrid kuzana witwa Alvaro Carreras ni umukino uvuga ngo uravye qualité ziwe, uravye ingene ameze kuno munsi, ni umwe mu bakintu vy'ukuri yofasha équipe de Madrid. Nivyo tumaze ko turabigaruka ko inshuro nyinshi, ariko kubigaruka ko no kubera ko uno munsi bigaragara ko uwitwa Alvaro Carreras ashobora kuza muri équipe ya de Madrid akazuza kuba yerekanwa anashaka. Ndavuga ngo bikagaragara muri équipe de Madrid muri ku munsi novuga ngo wa kangahe, ku munsi wa kane, ku munsi wa gatanu, kuvuga ngo ryari nuno munsi. Munsi turi ku munsi wa kane, tuvyibukanye. Musi ku munsi wa kane. Ni ukuvuga ngo uno munsi ibinyamakuru biriko birandika bivuga ko witwa Alvaro Carreras ashobora kuba mu bakintu uvuga ngo baza kuba bavuga ngo vyose vyarangiye, hama vyose bigira basuba bamwerekana officiel, bavuga ngo umukino wa Real Madrid bamaze umutware ku kibuga, avuga ati avuge bavuze abakinyi binjiye, abakinyi batandukanye bitwa ba Cristiano Ronaldo, abakinyi uvuga ngo b'ibihanga ba Luka Modric n'abandi batandukanye. Ivyo bivuga ati équipe de Madrid uno munsi ishaka kurara vyose birangije kwitwa Alvaro Carreras. Houston, nivyo tumaze imiko turabigarukako, ariko no munsi Alvaro Carreras kaza kuza muri équipe de Madrid, ikibazo cyo kuri défense, cyane cyane kuri gatatu, kiza kuba kivuyeho burundu. Tuvuge ngo Real de Madrid afise gatatu mwiza, ata kibazo cyo kuvuga ngo Real de Madrid afise abakinyi uvuga ngo bameze neza kuri nimero 3. Ya, twamaze kuba tunabisubiramo mbere kenshi. Ikintu ca Alvaro Carreras ni ikintu tumaze kuba tunagaruka ko mbere inshuro nyinshi. Cyane. Ariko nkuko twabivuze nyene, imvugo ya izokwama ari irya nyene. Ibintu vyo kwihindukiza mu ijambo ku bwa Alvaro Carreras sinibaza ko bizigira bihaze, kuko twaranabivuze, Real Madrid ni umwe mu migwi uno mwaka wawe n'ikibazo c'abakinyi b'inyuma cane ku rwego rwo hejuru. Urumva isinya rya Alvaro Carreras muri uno mugwi wa Real Madrid, je mba mbona ko ari isinya ryiza cane, kuko ugerageje no kunaraba uzosanga alphabet ya Real Madrid kuri nimero 3 igizwe na Ferland Mendy na Fran Garcia. Nta musaruro yigeze natwereka uno mwaka, nta musaruro yigeze natwereka. Wageretse ko ni Alvaro Carreras ari muri Benfica ariko aritwara neza. Cyane kabisa. Usanga yagize saison nziza mbere no muri UEFA Champions League, ni nawo mu alphabet wenyene agiye kuba nagaragara ashoboye no gufata uno mwana Lamine Yamal wa FC Barcelona. Rero umugwi nka Real Madrid, mu gihe umaze kuba unarangiza saison batigeze baronka na défense nimwe ishobora kubafatira uno musore Lamine Yamal, ubona uno mwana asa nk'uhagaritse cyane aba défense bo muri no higanwa rya La Liga. Rero umugwi nka Real Madrid, kumva ko ushobora kuza ugasinyisha umukinyi nka Alvaro Carreras yanashoboye no kwerekana ubushobozi bwo gushobora gufata uno mukinyi vyoroshe cyane bitanagoranye, mba mbona ko ari ikintu ciza, kuko baronse umukinyi azobafasha guhangana na mukeba Uno munsi kugira bazoshobore gutahukana ihiganwa rya La Liga vyoroshe, ata kibazo kihabaye co kuvuga ati nakayara tunaniye gufata. Twamva bwana Messi League, kandi azonabafasha no mu yandi mahiganwa atandukanye, ndavuga za UEFA Champions League. Amahiganwa mu Real Madrid ugiye kubona unitabira ni menshi. Uno munsi bimirije kuza kwitabira ihiganwa rya Coupe du Monde des Clubs. Mbona barashizemo n'inguvu nyinshi. Uwo ni Hariya. umwe mu bakinyi kandi azoza no kubafasha muri rino higanwa nyene. Novuga ati isinya ry'uno musore ryoba ari isinya ryiza cyane mu mugwi wa Real Madrid. Ariko nyene ngaho nyene ni ryiza cyane nkuko uhora bivuga. Équipe de Madrid biragaragara ko uno munsi inyuma y'uwitwa Marcelo Vieira yaciye muri équipe de Madrid, umunya Brazil, ata mukinyi nimero 3 turigira tushobora kubona mwiza. Eske no munsi aza kuba ari igisubirizi ciza nkuko twanye Marcelo, canke muri équipe de Madrid hari abakinyi batarasubiriza? Kuko équipe de Madrid no munsi kwa Xabi Alonso yaje nkuko yaje bivuga, yavuze ngo ndipfuza yuko nza kugwana gutwara ibikombe, harimo La Liga, harimo Champions League. Alvaro Carreras niwe kwa Benfica burya niwe mukinyi mwiza nkuko tushaka kumugereranya ngo kwa Barcelona afise ndavuga ngo uno muhungu azwi ku izina rya Balde no munsi. Ya, je ku bwanje mba numva ntahuye ikintu ca mbere na mbere ngiye guba ndiko ndanatahura cyo kumva yuko umugwi wa Real Madrid ushoboye kuza kurondera no mukinyi Alvaro Carreras. Ubwa mbere na mbere niko ari wo mukinyi wanyene yashoboye kugaragara muri UEFA Champions League, yafashe uno mwana Lamine Yamal vyoroshe. Tugose tukaraba mu higanwa kuva ritangura kugeza naho ryagiye guherera, nta mukinyi n'umwe yashoboye kugira amateka meza imbere y'uno mwana Lamine Yamal uretse Alvaro Carreras wenyene, ari nayo priorité yashoboye kuba inaboneka ku mugwi wa Real Madrid yo kuza kumusinyisha. Ariko ntaguciriyemwo, umukinyi ntashobora kubaza agafata umukinyi neza, mugabo ugasanga nyene vyamuguye ko uravye imikinire. Benfica bahuye inshuro nyinshi. Ugerageje kuraba, bahuye inshuro zigera muri zitatu hariya. Urugero rwiwe warabonye ko rwoba ari rwiza rwo gushobora kumufata ari Muri izo nkino zose zigera kuri zitatu, yaragaragaje urugero rwiza rwo ushobora gufata uno mwana. Nicyo kintu conyene gituma numva yuko Real de Madrid yumvise yoja kurondera uno mukinyi Alvaro Carreras. Ubundi naho umukinyi azoza agasubirira uno mukinyi Marcelo muri Real de Madrid, azotanga nk'ivyo Marcelo yashoboye kuba ariko aratanga. Nico nyene nari nkeneye ko ngaha. Nivyo, Carreras azogerageza, ariko Marcelo acari kuri nimero ya mbere. Biragoye kuzuza tukaronka umukinyi azoshobora, kuko Marcelo nivyo yari mu qualité zigera kuri zibiri. Burya Marcelo yari umuzibizi mwiza w'inyuma, akazibira byo bigoye kumucaruka, kandi Marcelo yari n'umusatirizi mwiza w'imbere. Marcelo akoze ikintu cyitwa monta, akaduga imbere, usanga n'ibitsindo byinshi biriko biratsindwa na bano ba Cristiano Ronaldo yari amacentre ariko ava kwa Marcelo. Twumva bona Messi Dick, Marcelo yari umukinyi ashobora kuduga imbere, yari afise n'iyindi n'ubundi bushobozi bwo gushobora kubaka uburyo bw'intsinzi mu mugwi wa Real Madrid. Bigoye rero kuzosubira kubibona ibi bintu buri muri alphabet z'uno munsi dufise. Ndavuga kuri nimero zitatu, je nta nimwe ndashobora kuba ndiko ndabona iriko irakina canke ikiratanga nk'ivyo twabonye muri Marcelo. Biragoye umusore, Nawe biragoye, ndabona. Biragoye kuronka Marcelo muri kino gihe, n'ibintu bigoye Nico cyane. canatumye mvuga Hari abakinnyi badasubirizwa Nico canatumye mvuga yuko nimba twuko turumva ko Real Madrid ikiraza kurondera uno mukinyi Alvaro Carreras, si uko ngo afise ubushobozi nk'ubwa Marcelo, ahabwe murondeye kubera yuko bamubonye nk'umukinyi ashoboye kuba ariko aranafata uno mwana Lamine Yamal. Ubundi kuvuga ati ngo kurondera umukinyi afise ubushobozi nk'ubwa Marcelo biracagoranye, kandi ubwo bushobozi ntabwo ndiko ndabona muri Alvaro Carreras. Ya, nuko kabisa ati kwitwa Alvaro Carreras ntabwo afise urwo rugero rw'uko ushobora kubisubira witwa Marcelo. Ariko kandi tuje équipe de Madrid, ngo muri no ndwi ifise iciyumviro c'uko bavuga bati ugarukana kwitwa Nico Paz muri équipe ya Real Madrid ava kwa Como. Équipe de Madrid ngo iraza kuba igaragaza, ndavuga ngo signature yitwa nde, Trent Alexander-Arnold muri équipe yande ya Real Madrid. Équipe de Madrid iraza kuba yasinyishije uwitwa Alvaro Carreras, hama yongere ipresent witwa nde, Dean Huijsen. Adu Jean Claude, no munsi abakinyi bose boza uko ari bane, yaba ndavuga ngo uwitwa no Nico Paz, Arnold, Alvaro, Alvaro n'uwitwa Dini. Équipe de Madrid yaza kuba yubatse, biza kuba tubona ko équipe de Madrid coupe niyaja muri Coupe du Monde Club, dushobora kuzovuga ngo équipe de Madrid yagiye kugwana n'ayandi ma club akomeye, kuko mu ma club no munsi ariko arakina Coupe du Monde Club n'ama équipe yubatse twemeye neza. Harimo ama équipe akomeye za Paris Saint-Germain, imigwi itandukanye, équipe yawe yaceze Bruce hariya n'indi migwi itandukanye. Uno munsi Real de Madrid niyaza kuba ifise zino siri yagize officiellement, byabaye officiellement hariya, abakinyi bacu baje bose, Real de Madrid ko tuyibona ari équipe iza kuba imeze neza muri ico gihe. Real Madrid ku bw'iwanje ndabona ko ku by'ukuri iri kugerageza kwiyubaka, iri kugerageza kwiyubaka. Ntiturinda ngo abakinyi bane, babiri bo urabona ko bisa n'ivyarangiye. Ku ruhande rwa Dean Huijsen, ubona ko wewe asigaye ari umukinyi ku by'ukuri muri Bournemouth yagaragaje urwego rwiza muri shampiyona ya Premier League, ari naco gituma yaje kuba Real Madrid imwihweza ikavuga ati uyu mwana pourquoi pas doza muri équipe nkuru ya Real Madrid, kuko urabona ko urugero afise muri AS Bournemouth rwonyene, aje mu ikipe nkuru nka Real Madrid vyomuha iyindi courage yo kwiyadapta, kuko gukina muri Real Madrid sico kimwe no muri AS Bournemouth. Oya, biratandukanye cyane. Biratandukanye. Urashobora kugira urwego rwiza muri AS Bournemouth, mugabo Real Madrid nayo usanga ikobrije ibintu byinshi, kubera Real Madrid ni ikipe ibishaka ibikombe, ibishaka Champions League, ibishaka La Liga, ibishaka ibikombe byose biba bikinirwa bikinwa na Real Madrid. Bikaba bigeretse ko uyu mwaka haza kuba hakinwa Mondial de Club. Dean Huijsen, ukagereka ko uyu muhungu bakuye muri Liverpool, Trent Alexander-Arnold, umwe mu badefenseri nawe nyine beza cyane, uca ugereka ko nk'ubu byokunda uyu Alvaro Carreras akagaruka muri Real Madrid, akaza gukina Real Madrid, kubyo wanje mbona ku ruhande rw'inyuma baza kuba biyubatse bimwe bikomeye. Uca ugereka ko rero uyu mwana Nicolas Paz Martinez akina mu Akina kwa équipe kwa Como kwa Fabregas hariya. Akina kwa Como mu gihugu c'Ubutaliyano. Yanatowe nk'umukinyi muto yigenjeje neza muri shampiyona Serie A. Neza cyane. Ubona ko rero Real Madrid, nibaza ko Real Madrid kuza kukurondera ntiba ari uko nyene. For nothing. Nibaza ko Real Madrid kurondera iba yabonye ikiri muri wewe. Rero nubwo yari yaraciye nawe nyine muri Real Madrid, kuko haba Paz, Nicolas Paz, canke haba uyu Alvaro Carreras, bose bari baraciye muri Real Madrid, ni baforomeye muri Real Muri Castilla hariya. Ya, muri ntuze ya Real Madrid. Bituma rero Real Madrid nibaza ko ari nacyo cabankuraje kuvuga ati: "Pourquoi pas abana bacu baciye muri nimba tubona équipe ya FC Barcelona yaramaze kuronka abana bava muri La Masia bakomeye, nimba havayo ba Lamine Yamal, nimba havayo abakinyi batandukanye, pourquoi pas twe tutogenda kugaruka n'abana bacu narige bariko barigenza neza mu migwi bagiyemo?" Kuko uravye uyu Nico Paz muri hariya ari mu Butaliyano, yatsinze ibitsindo 6, atanga assist 8. Ibiharuro vyiza cyane. Ibiharuro vyiza byatumye aba umukinyi muto Yaranze Serie A. Yaranze Serie A mu gihugu c'Ubutaliyano. Rero nibaza ko Real Madrid ikagira amahirwe yo kubazana bose ku mwaka uza, turaza dushire ku gipimo neza uwo bita Xabi Alonso. Okay kabisa, ati turaza kuba tumushyira ku munzani canke ku gipimo kuri yitwa Xabi Alonso. Ariko Houston nyene adu abivuze neza, avuga ngo équipe de Madrid igerageje kubizanamwo mu éléments uvuga ngo ameze neza ku ruhande, mu gihe nka witwa Alvaro Carreras twava kwa équipe ya Benfica, kuzana umukino uvuga ngo Arnold kumukura muri équipe ya Liverpool, ucuzana n'uwitwa Dino Jensen avuye kuri équipe yitwa de Bournemouth. Ni ukuvuga ngo abakinyi bose uko ari batatu ni abakinyi uvuga ngo bakiri bato, à part witwa nde, Arnold, ni uvuga ngo wewe ariko aregereza imyaka 70 buriya, sibyo? Abandi bose, witwa Dini ni umwana uvuga ngo akiri muto, wazana ndavuga ngo uno Alvaro Carreras nawe nyene ashimwe, abakinyi uvuga ngo bakiri bato. Est-ce que uno munsi ino équipe de Madrid kuzana ino défense, équipe de Madrid uvuga ngo bakinyi batatu bose baje, ushaka ko nitwa Nicola Paz kuva muri équipe ya Como, ko twumve équipe de Madrid ikizana muri ya projet za équipe ya Barcelona yigeze kuri kirakora naryo, ko turabona Barcelona no munsi irafisemo ama éléments uvuga ngo ameze neza, ba Cubarsí twabonye bavuye muri La Masia, twamye bitwa ba Gavi bavuye muri La Masia, twabonye zimwe mu éléments uvuga ngo zimeze neza zavuye kwa muri La Masia, ba bitwa ba uno muhungu uvuga ngo ava muri équipe ndavuga Lamine Yamal, abakintu uvuga ngo batandukanye. Eske ku bwawe uno munsi ino équipe de Madrid nubona ko imenye ikirakora akantu ko gushobora kuzobona igomba kwigira kuri Barcelona ivyo kirakora, ikaza mu Espanyol cyane cyane kuri uno munsi wewe ubwawe urayishusha iyahe équipe de Madrid y'ubu? Urabona Real de Madrid iza kuba igwanira ibikombe ko twayibonye? Eske kuri uno munsi Real de Madrid hoho muri Coupe du Monde des Clubs tuze kwituma igikombe kwa Xabi Alonso, baza kuba bamuhaye ama éléments ameze neza, dushobora kuzobona ngo Barcelona, Real de Madrid ngo iriyubase neza? Ya, ubwa mbere nkuko nashoboye kuba ndanabivuga mu ntango, burya ano makuru ya Real Madrid y'ibijanye n'ukuntu ikiragura abakinyi dusa n'abayaciye ko, ariko reka n'ubundi tunayasubire. Ubundi ntaguciriyemwo, ico bitwa transfer, uno munsi uza gusanga inkuru banditse ngo naka ngo ngomba nze muri équipe de Madrid cyangwa kwa Barcelona. Hari igihe biba Ejo ukazobona birabaye officiel, ejo ukazobona birahindutse. Uravyumva? Nuvuga ngo transfer ukuntu maze kuza ndazibona, uno munsi usanga ufise inkuru imwe itandukanye n'uvuga ejo tuzosanga bagarukanye ngo Alvaro Carreras, bivaye nuko amakuru aguma aza ku munsi munsi, ba Fabrizio Romano, za Cope, za Nariko nagaruka cane. Rolevo yoyo yavuze ko uno munsi yava ibihagarika. Ya, target yari yo gushika ati: "Eski aba bakinyi bakoranirwa mu Real Madrid kumbura nibo bazotuma tuza kubona Real Madrid itashoboye gutahukana igikombe muri uno mwaka, ize ikavyikuramo neza?" Kandi ugerageje kuraba ukuntu Real Madrid ikirabagura, cane cane igura rya bano bakinyi, iriko yibanda cane cane ku mugwi nka FC Barcelona. Niko ikibazo gisa nkuko kimeze. Ariko ubundi naho tugarutse tukaraba umugwi wa Real Madrid, ubwa mbere Real Madrid dusanzwe tuwumenyereye muri ya migwi ikunze kuba itwara ibikombe. Intego yayo y'uno mugwi ni ugutwara ibikombe, nta kindi tusanzwe tuze muri uno mugwi wa Real Madrid. Ariko inaje tugaruka, Real Madrid umwaka uraheze itashe année blanche. Nivyo ni ibintu tutakunze kubona mu mugwi wa Real Madrid, ariko uno mwaka twabibonye. Hakenewe iki kugira Real Madrid igikosa ntirize ryisubire mu mwaka uza? Bisaba ko dukora iki kugira iri kosa nirize ryongere kwisubiriza? Ni uko twoja ku isoko tukagura abakinyi, ko twamaze kubona nimba Real Madrid bitakunze kwizana igikombe na kimwe muri uno mwaka, ni uko hari zimwe muri éléments idafise mu mugwi. Nivyo, mugwi wa Real Madrid wari ufise abakinyi bashobora gutangura, urumva, 11 de départ mu mugwi wa Real Madrid bari bahari, ariko abaza bakabasubirira bano bakinyi nibo batari bahari. Tongere turabe ati bano bakinyi bariko bararondegwa, abo vyamaze kuba officiel nabo twemije kumva officiel muri ino minsi iri imbere. Nabo twumva bariko baravugwangwa, eske bari bakenewe mu mugwi wa Real Madrid? Uno munsi twumvise ko Nico Paz ashaka kugarukanwa mu mugwi wa Real Madrid, ni nimero 10 yibereye aho. Twarumvise kandi ko umumenyereza nka Xabi Alonso azokorera ku mwana nka Arda Güler. Twararavye Arda Güler agombye gukoreshwa mu mugwi wa Real Madrid, nuko bizomusaba ko azokoreshwa nka nimero 10, mu gihe Rodrygo Goes nawe twumva ko mu basohoka mu mugwi wa Real Madrid batarimo azokoreshwa. None nimero 10, uno munsi ufise nimero 10, sivyo? Ufise nimero 10 igizwe na Nico Paz na Arda Güler, bose n'abana gusa. Urumva twisunze kuri bya bindi Real Madrid kirubaka, wishinze irabiye ku mugwi wa FC Barcelona ukuntu wari umeze na squad list yari ifise, urumva ko Nico Paz na Arda Güler bazoza hakagira ico bazonoba imbere ya Dani Olmo na Fermin Lopez. Ico ni ca mbere. Ica kabiri, ufise nimero 8 Jude Bellingham na Federico Valverde. Nivyo, nimero 6 uno munsi kurarondera uno Angelo Stiller wa Stuttgart hariya a ufise na Aurelien Tchouameni. Abo ni bakinyi uzoba ufise, kumbure na Kamavinga azoba kihari, canke naho ugomvye kuzana harundi mukinyi ariko araronderwa nyene n'umukasere mu mugwi wa Real Madrid. No musi Real Madrid irarondera witwa Nonoka n'umwe akina kwa équipe ya Stuttgart ko turavuga. Yeah, Angelo Stiller. Angelo Stiller, ukarondera abitwa Florent Wirtz, we murongo ngo wewe ntibiko biraza. Undi barondera wo muri défense yari Zubimendi. Martin Zubimendi. Nibaza ko ari waragomba kuvuga. Umukasere niwe nyene nagomba ndanagaruka kumwe n'uno ntuze ya wa Paris Saint-Germain. Pasi witwa João Neves. Joao Neves. Ivya Joao Neves tumanze tunavyihoze kuko turavyumva nk'umuco, nta muco uranaboneka. Wewe n'ibinyamakuru bimwe bimwe nyene bitari Uno munsi harimo Martin utuntu nk'uko. Martin Zubimendi yo kurarondera, nivyo tuko turumva ko Martin Zubimendi burya tugatse tukaraba tuzosanga hagati ya Martin Zubimendi n'uwo Angelo Stiller harimwo amahitamo y'umuntu umwe, kuko Martin Zubimendi wewe tuko turumva ko vuba twashobora kumva officiel mu mugwi wa Arsenal. Uriko uranyumva, bwana Messi Dick? Uno munsi urazanye Angelo Stiller, urafise kandi inantuzeya na Aurelien Tchouameni, sivyo? Abano babiri cyo tugaruka tukaraba ko bari kuri bwa ya niveau canke bwa bushobozi bwa Frenkie de Jong na Pedri Gonzalez. Cyo tugaruka kurabako ubwa mbere na mbere, uno Angelo Stiller je kubwanje namwemera, ni wa mukinyi afise bwa bushobozi bwo kwanima, ni umu animateur du Ni animateur kandi shyako afise qualité ziteye ubwoba. Afise qualité nziza, uzosanga qualité Ubundi n'umukasere nk'uko bivuze. Ya, arafise Mugabo qualité yiwe irasa n'uno de Jong, Frenkie de Jong, twemenye neza. Afise qualité yiwe isa na Frenkie de Jong, kandi qualité yiwe irafise akantu izoba ije gutanga kari muri Toni Kroos. Bivuze ko kushika uno munsi muri Real Madrid ntitwari bwanaronke n'umuntu ashobora kaza agatanga n'imiburi buri ca kabiri c'ivyo Toni Kroos yatanga. Biragoye. Ariko isinyishwa ry'uno Angelo Stiller Mu gihe ryokunda. Mu gihe ryokunda turashobora kuba tunabona no muri buri igice c'ivyo Toni Kroos yaduhaye mu mugwi wa Real Madrid. Bamenye neza kuri ico kintu. Igice gisigara ni kuri Aurelien Tchouameni. Aurelien Tchouameni arafise bwa bushobozi nk'ubwa Pedro de Jong. Ico nico gice kigaruka. Bice biboneka uno munsi rero mu mugwi wa Real Madrid, nka jewe, mu mugwi wa Real Madrid nimero 10 aracakenewe. Nivyo, urafise Arda Güler, ariko ntuhava ukoresha abantu babiri, Arda Güler na Nico Paz, bose n'abana bakiri bato. Nivyo, barafise ubushobozi, ariko ubushobozi bwabo, uriko urumva, ni muri bwa bushobozi buzoza gufasha umugwi wa Real Madrid guhangana na zi Chelsea muri Champions League mu mwaka uza, guhangana na zi Liverpool, guhangana na zi Newcastle, guhangana na zi ntuze na zi Arsenal na zi Manchester City. Twemera neza kuri ico kintu. Ndetse wanashima na wa mugwi twovuga ko bariko barisunga kuraba ko bano ba Nico Paz na Arda Güler ntibari ku bushobozi bwo kuzohangana na ba Dani Olmo na ba Rafael Brahim Diaz, kuko nitwumva uno Marcus Rashford niyaza gusinya mu wa FC Barcelona, tuzoza kuba tuko turabona ba Rafael Brahim Diaz baza gusubira kuri za nimero 10. Uno musi ufise Nico Paz na Arda Güler. Babaye babiri. Urumva ko bazoza bafise bwa bushobozi bwo kuzoza guhangana na ba Rafael Brahim Diaz, bwa bushobozi bwo kuzoza guhangana na ba Dani Olmo, bwa bushobozi bwo kuza guhangana na ba Fermin Lopez. Tubona ko uno munsi Fermin Lopez asa n'uri mu bigero vyiza, yamaze kuduza urugero. Uriko urumva? Ico nico kintu mba nkibona ko kigoye. Nimba Real Madrid kuri ubaka gutwara ibikombe, nivyo, bakintu tumve ko kurasinyisha ku rugero rwo gushobora gutahukana rino higanwa rya Coupe du Monde des Clubs, ndabona ibice bigira nko kuri Ibindi 50, ni ukuvuga ngo wowe uvuga 50 vyuko vyoshoboka, ibindi 50 navyo ukavyibikira. 50 ndumva ko vyoshoboka, kubera hariya muri Coupe du Monde des Clubs twumvi hariho zi Chelsea, hariho zi Manchester City, hariho zi Bayern de Munich, hariho imigwi myinshi ikomakomeye, Paris Saint-Germain niyo ziri. Eske urumva ko bano bana twumva ko hagati mu kibuga usa nkaho ufise abana batomboje na Liverpool nta niyirimo. Uriko urumva? Usa nkaho ufise abana gusa, bwana Meseridike. Urumva ko bano bana babiri bazoza kugufasha kuri nimero 10. Za nimero 10 tuwe tuzizi, ariko ba Jude Bellingham beza, za nimero 10 zaza zigakina ko ba Luka Modric beza. Bano bana babiri bari nimero biri, urumva ko harimo n'urugero na rutoya rwa Luka Modric. Nta ruhari, nta rurimwo. Rero nimba muri abo bana babiri, je sinumva ko umugwi nka Real Madrid ukoresha bano bana babiri bose. Koresha umwe, wongere urondere nimero 10 yo ku rwego rwo hejuru w'izina. Niho mba numva ko Real Madrid isa nkaho ibihagaze. Ku zindi poste zose ndumva mu bakinnyi bariko bararondegwa Ni sawa. n'abamaze kuba officiel ni sawa. Ikibazo kigaruka ni kuri nimero 10. Uno munsi adu arasiguye ibitero iki witwa Houston, aravuga ati équipe Real Madrid nivyo, yazanyemwo mu mayeremano, uvuga ngo kiko arabafasha, kuko uriko arabana transfer banakoze uno munsi, twazeruka kuzibona muri équipe de Madrid kera cyane. Uno munsi équipe de Madrid ikintu yakorerako, yakorera ku kintu cyo kuvuga ngo turakuzana we warangije amasezerano. Uburorero bwari buhari, numvise ngo barondera witwa William Saliba, ngo bamurindiriye ngo amare amasezerano. Abitwa ba Ronaldo nivyo baje amasezerano yaheze. Ba Kylian Mbappe. Ba Kylian Mbappe nuko baje, ba Rudiger, batwa ba David Alaba uko nyene. Uno munsi équipe de Madrid bazanye uwitwa Nico Paz, sibyo? Uno munsi Nico Paz ni umukinyi ashobora kuza muri équipe ya de Madrid. Abakinyi twavuze bose ashobora kuba babagaragaza kuno munsi, twumva ari Nico Paz ashobora kuboneka mu gihe abitwa ba Angel Stiller n'abandi bakinyi umwe bashobora kuba baramuzana. Eske de Madrid uno munsi, tuvuge ko équipe de Madrid niyazana Nico Paz muri médiane, biza ko bigenda gute? Real de Madrid za kuba yiyubase gute? Ni hehe hantu ikeneye abandi bakinyi? Mbega Nico Paz wewe aza kuba akemura ikindi kibazo cyo muri équipe de Madrid, asubire abandi bakinyi? Je nibaza ko mbere na mbere, nibaza ko n'ikiganiro twari twakoze ubwa mbere twavuga ko Real Madrid ico ikeneye cyane ari abadefanseri, kuko uravye attaque ya Real Madrid, ku by'ukuri novuga ko imeze neza, kuko nubwo Real Madrid atagikombe na kimwe yatahukanye, bafise umwataka yabaye wa mbere muri La Liga. Witwa Kylian Mbappe. Bafise Kylian Mbappe. Rero uyu Nicolas Paz ni mu milieu offensif. Uje muri milieu rero ukaza kuraba abo bazoba bahiganwa canke abo bazoba bakompeta, harimo abakinyi ba Ibrahim Diaz, ba Dagira, ba Jude Bellingham n'abandi benshi. Rero nibaza ko ntazoba aje kugira ngo ace atangura 100%, bizomusaba gukora cyane. Witwa Nico Paz. Ya, kuko urabona ko n'uyu Ibrahim Diaz ubwiwe ntabwo atakina cyane. Urabona ko iminota myinshi bamukinisha. Ubu n'urugero rwiwe rwaranakorose. Ya, akina ku minota guhera mu minota ya 80 na usanga bamuhaye iminota 10 ihereza. Donc mvuga ko uyu mukinnyi rero Nicolas Paz nawe azoza gukora. Yego, muri Serie A yabikoze, haza kuba atahukana agashimye k'umukinnyi muto yigenjeje neza, anafise ibiharuro byiza cyane. Ariko gukinira Real Madrid nibaza ko ruba ari urundi rwego, bigusaba inguvu nyinshi, bigusaba gukora cyane, kuko Real Madrid ukoze ikosa rimwe, uri umwataka canke uri umumilieu canke uri umudefansere, haba abafana canke abarongozi bahita babona kumenga nta ibyo wakoze byose babikubita mu buhita. Wowe ibyo wakoze baraba wowe uko umeze kuno munsi. Ya, rero nibaza ko je ahantu mbona ko ku by'ukuri bubatse neza, mu gihe byoba bikunze neza, défense ya Trent Alexander-Arnold, ya Dean Huijsen, ukaza nimba na Rudiger akagaruka nko ku mwaka uza afise rwa rwego, nubwo nawe nyene tubona asa n'uwasubiye inyuma. Yasubiye inyuma kandi ariko aranasaza nawe nyine, imyaka iriko iragenda buriya. Imyaka iriko iragenda, ugaca ugereka ko uyu Alvaro Carreras. Nibaza ko iyi Real Madrid izoba ku by'ukuri ije gukompeta. Nibaza ko na FC Barcelona itazogarukira ngaho, nayo izobisaba kuza kurundira ayandi mayerema kugira ngo bagume muri ya course, kuko uravye ni FC Barcelona, nibaza ko Real Madrid yipima ko cyane muri La Liga, ntaba backup ifise abakinyi cyane cyane batangura, nibo bakinyi ifise usanga bakomeye. Uza gusanga reba ba Lamine Yamal bande, ariko mu gihe Ba Raphinha n'abandi batandukanye. Ya, ariko mu gihe bavunitse, uraza guhiga FC Barcelona abantu baza gusubirira abandi ukababura, kuko ugiye nk'inyuma ukaza kuraba mu gihe Jules Koundé yavunitse, mu gihe Balde yavunitse, mu gihe nk'ubu ku Barca canke Inigo Martinez bovunika, uza gusanga FC Barcelona ku by'ukuri yatakaje valeur yayo. Ni ekipe iza kugutsinda ane, mugana aho ugasanga bayitsinze amagoro atanu canke atatu. Rero nibaza ko Iratsindwa cane. Ya, iratsindwa cyane. Rero nibaza ko izi kipe zibiri zose uyu mwaka zikeneye kugura cyane, ariko Real Madrid mu gihe kuba yubatse iyo défense niyo milieu, Real Madrid ku mwaka zirabijyana. Ariko nyene ngaho nyene ati Real Madrid iraza kubijyana, ahantu équipe de Madrid yoza kuba yiyubaka. Kuri uno munsi nkawe uri kubaraba Real Madrid kiriya kinase ziheze, ikarangiza ari iya kabiri, ikaba muri Champions League ata bintu vyinshi yerekanye, ikabura igikombe c'umwami, ikabura n'ibindi bikombe bitandukanye. Real Madrid turavye abo izanye, twavuze abitwa ba Nico Paz, abitwa ba Dini, kuzana Arnold n'uwitwa Carreras, équipe de Madrid no munsi turaza kuba tuyibona ikeneye uwundi mukinyi cyangwa abakinyi abahe kugira ngo basi ice kuri calibre y'iyindi équipe ya Barcelona, hama bahangane, tuvuge ngo Barcelona no munsi Real Madrid tugiye gukina tubona El Clasico, ya El Clasico twanabonye no mu myaka iheze, tukavuga ngo tugiye kuraba Clasico ihuza Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Clasico muri médiane habi ariko Luka Modric, harimo uwitwa Casemiro, akabikamo Toni Kroos, inyuma ikagira abakinnyi batandukanye. Hama kwa Barcelona naho abitwa ba Busquets, ba aba batandukanye, ba Iniesta na ba Xavi. Uno munsi Real Madrid kugira basije ku rugero nguko tuvuga ngo iragwana Barcelona, ngo bari hehe? Real Madrid nibaza ko ugerageje no kuraba ku bakinyi bariko bararondera, iriko irarondera cyane cyane abakinyi bo mu bwugarizi. Real Madrid ku byo wanje mbona ikeneye nk'abakinyi batanu canke batandatu. Real Madrid ikeneye abakinyi n'imiburiburi bane b'inyuma beza, kubera abakinyi yakinishije ku mwaka weze nibaza ko ntabwo bagaragaje urwego rwiza cyane twovuga ngo ni Real Madrid dushaka itwara UEFA Champions League, itware Mondial de Club, itware La Liga, itware bijya bikombe biba bikenewe n'iriya migwi y'Iburayi. Nibaza ko ikeneye abadefenseur bane, nimero 2 ukaja kuri nimero 3, ndetse n'abandi bamiriye n'abandi badefenseur central babiri, kubera ko abadefenseur igiye ku by'iwanje ba Real Madrid Monaco abo ku mwaka uheze ku by'ukuri nibo banatumye iyi Real Madrid twabonye yarose umwataka afise amagori menshi, ariko ataho twigeze tubona igera. Ikindi, iyi milieu igiye kuvamo, yavuyemo Modric. Kuvamo kwa Modric, nawe nyine ntiyahora atangura, ariko ibura ryiwe nibaza ko rizokwerekana ikintu, ari nayo mpamvu hakwiye ko haza n'imiburiburi bamiriye babiri canke umwe, kugira ngo bagerageze gukubra aho hantu hari Luka Modric, kugira ngo haboneke umuntu ashobora kuza aratanga imipira imbere ayikura muri milieu. Rero nibaza ko Real Madrid igerageje gukora izo transfer nka zitandatu canke zitanu, Real Madrid nibaza ko ku mwaka uza ishobora gukompeta n'iyindi migwi, nubwo atari ngombwa ngo 100% ngo ekipe yawe ngizanye ngo abakinyi bakomakomeye ngo ikigera kure, kuko twagiye tubona ibihe byinshi ekipe ya Paris Saint-Germain ifise abakinyi bakomeye b'amazina, bikarangira atacyo batwaye. Karangira Champions League tubona mu cy'umunani gishiri cya nyuma ekipe ya Paris Saint-Germain yatashe, tukaza kuyibona muri ya mitwaro cya gikombe n'ubundi cy'iwabo cyo bamaze kwiharira, igikombe abantu benshi bavuga ngo ni icy'abarimyi, ariko ntemeranya nabo, igikombe cy'Ubufaransa. Ariko ugize ngo dukize kuri ya migwi guhangana kw'imigwi muri Champions League, ugasanga ekipe ya Paris Saint-Germain n'ubundi ntayigeze. Rero biraza gusaba ko Real Madrid igura abo bakinyi, hama haze kuba cohésion hagati y'abo bakinyi. Nibaza ko rero Real Madrid ku by'ukuri izoca twitega ko ije guhangana n'indi migwi, hama ibintu bikagenda neza. Ya, nuko Houston, Dini Ojesene, Alvaro Carreras, Trent Alexander-Arnold, uwitwa Nico Paz, abo nibo ngomba kuba ndiko ndagaruka kuko nibo twari ko turazanako. Haraza guhasigaye izindi eremizahi kugira ngo tubone Real Madrid iba nziza. Uno munsi umugwi nka Real Madrid, ahantu hambere twavuga yuko hasa nk'ahagwaye inyuma, hari inyuma kandi inyuma tuko turumva ko bariko baranahakorera, ko mbere bisa n'ivyarangiye. Hagati mu kibuga tuko turumva ko barondera umukinyi ku rwego nk'ubwo twabonye ko Toni Kroos yari ariko. Ikindi je mba mbona mu mugwi wa Real Madrid kiba gisigaye nuko borondera undi mukinyi n'imiburiburi ashobora kugaragaza canke akazana urwego nk'urwo Luka Modric yarariyo. Nivyo, Luka Modric, nk'uko bwana Du Jean Claude yashoboye kuko aranabivuga, muri ino misi yari umukinyi utazoba uriko urasanga mu nkino nyinshi ashobora ariko aratangura mu kibuga, uriko uranyumva, ariko minota yiwe yaza guhabwa yaba 20, yaba 15, wasanga ariko arayibyaza umusaruro neza, wasanga ariko arayikina neza, uriko uranyumva. Nubwo vyashika bakanamutanguza, wasanga atakosa rirerire uriko uramutora Luka Modric, n'iryo wamutora usanga ryaba ari ikosa rihuriranye na buno bukuzi bwiwe, na buno busaza bwiwe, kubera umutama yigire mu zabukuru ari imyaka 39 vere muri 40 hariya. Urumva bwana Messi Dick, muri Real Madrid inyuma mba numva ari sawa, hagati mu kibuga niyo uno. Style Ancelotti yamara gushika mu kibuga, yamara gushika mu Real Madrid. Mu gihe bomuronka. Mu gihe bomuronka. Niko nguma Naho nyene mba numva ari nguma sawa. dushirako. Yeah, mu gihe bomuronka naho nyene mba numva ari amahitamo meza, ariko ikintu je mba numva nsa n'uwogaruka ko cane cane, ahantu hoba hasigaye nk'ikibazo ni kuri nimero 10. Kuri nimero 10, ariko Milieu nimero 10 bafise offensif. nimero 10 bafise Nico Paz yobaje atwitwa Dagire, ni nk'abo kuko abitwa ba Jude Bellingham akina nimero 8. Nivyo, ni abana beza, ni abana bari ku rugero rwiza. Dufate nk'akarorero mu mugwi wa FC Barcelona, uriko urumva, bararondeye Dani Olmo, uriko urumva, ariko bari basanzwe bafise Fermin Lopez na Pablo Torre, kandi ni abana beza, bafise imikino meza, ariko abo si ba bana bazoza kugufasha ku ma grand rendez-vous, si ba bana uzoza kwishimira ngo turabafise, ni bana uzoza guhanganira, uzoza kwifashisha mu bakugwanira ibikombe bikomakomeye. Bice biba ngombwa ko barondera Dani Olmo, we abasumba expérience, ari ku rwego rukuze. Yanakinye muri ino ekipe ya FC Barcelona, muri La Masia burya, uriko urumva, abo aba bandi bazoba ari nk'abana bazoba baje gusubirira, uriko urumva, canke gukorera mu ngata Dani Olmo mu gihe asohowe canke mu gihe haruhuriwe, uriko urumva. Mu gihe haruhuriwe, ikinogo ciwe nikize kuboneka cane, uriko urumva, bona Messi. Ndakumva cane. Rero nivyo niko ndagaruka no mu gwa Real Madrid. Ufise Nico Paz, ufise na Adagire, abo bana sibo bana nokumva ko uzoba ari uzoba uje kwifashisha mu ma grand rendez-vous, uzoba uje kwifashisha mu gutahukana ibikombe bigera kuri bine canke bitatu. No je sinokwemenya nuno mugwi. Rero muri Real Madrid haracakenewe nimero 10. Nimero 10. Haracakenewe. Okay, kabisa, ati haraza kuba hasigaye nimero 10, tuzagaruka ko turaba barashaka bakino vuga ngo baza kuba binjiramwo nimero 10 akenewe, kandi nkuko mubivuga banashaka nimero 10. Buriya ipe de Madrid acafise ibibazo bikomeye, buriya bitwa Toni Kroos, bitwa Luka Modric, kugira baronka abantu babasubiza bizogorana. Oya, biragoye, ni nka FC Barcelona gusubiriza ba Lionel Messi, gusubiriza ba Suarez, ba Neymar canke ba Busquets n'abandi canke ba Iniesta. Uba usanga ari ibintu bigoye cyane. Rero nibaza ko na Real Madrid igerageza kwiyubaka bya Real Madrid by'uyu mwaka, ariko kugereranya ngo ba Toni Kroos, kugereranya bambe ba Marcelo n'abandi, Biracagoye. Biracagoye cyane. Ya, nuko kabisa, ati biracagoye muri équipe de Madrid. Ni nk'ayo makuru novuga ngo twabateguriye, ariko imbere ko tuva kwa équipe de Madrid nyene, makuru novuga ngo havuga nuko équipe de Madrid ngo buriya yaza guhura na équipe hagati ya équipe ya Arsenal, équipe novuga ya Manchester City, hagati ya équipe ya Liverpool, hagati ya équipe ya Newcastle na Tottenham Hotspur. Zirakwiye hariya zitanu, atari zitandatu hariya. Ni zitandatu. Zitandatu, équipe rishika kuri zitandatu. Équipe de Madrid muri Champions League iza kuza biva nuko yararangije iri mu kibanza novuga ngo atari ciza ca kabiri, vyanka bikunze guhura na équipe imwe, nimba izobona Chelsea, nimba izobona na Tottenham, nimba izobona na Man City canke Liverpool, bitegeza kuzoba. Urumva ko équipe de Madrid itagiko ikora yoroheye. Ya, je nibaza ko Real Madrid guhura na ekipe z'Abongereza bisa n'ibintu bya biborohera, kuko ugerageje kuraba ibiharuro by'ahahise, urabona ko Real Madrid ikunda koroherwa n'imigwi cyane cyane yo mu Bwongereza, uretse gusa ekipe ya Chelsea yayibangamira mu minsi iheze. Urabona ko na Manchester City twemera mu myaka ya 2000 combien, match yabahuje banganije mu gihugu c'Ubwongereza, baradefendinga bashika kuri penalty. Ubona ko rero iyi ekipe ya Real Madrid ku by'ukuri isa n'iyoroherwa n'imigwi yo mu gihugu c'Ubwongereza. Ego, ntitwovuga ngo byamoko, ariko nibaza Ariko mu mateka Ya, mu mateka iraborohera. Si kuvuga ngo Real Madrid gusa, kuko ikipe zo muri Espagne ziroroherwa cyane n'imigwi yo mu Bwongereza, sinzi impamvu, kuko n'ubu naho turaza kubishikira, ngira ngo Chelsea naho yarayitsinze Real Betis, byaheruka kuba mu mwaka w'2002, niho ekipe yo mu Bwongereza yaheruka gutsinda ekipe yo muri Espagne ku rukino rwa nyuma muri finale. Urumva ko rero imigwi yo muri Espagne irahahaza cyane imigwi yo mu Bwongereza. Gusa rero nibaza ko tuzobona inkino ziryoshe uyu mwaka. Urabona ko Premier League iserukiwe n'imigwi myinshi myinshi, imigwi itandatu, si imigwi mike. Nibaza ko tuzobona ihiganwa riryoshe cyane. Rero Real Madrid nibaza ko aho nta ngorane yogira. Ati Real Madrid nta ngorane kurikiragira nuvuga ngo hano mu migwi baza kugora mu gihugu c'Ubwongereza. Nuko twavuga ngo twabateguriye amakuru.